La prima trasmissione televisiva Non svelare la tua età Vabbè era l'altro ieri Ma non sono il generale Il pubblico Un attore vive di applausi Mamma mia C'hai tu baricci da carro Non ero mai accorto io Stasera si vede sotto la macchina Abbiamo l'ambulanza E belle atti Vabbè Dammi questo caffè che si rubi con carburo Aspetta che prima ti devi prendere le pillole Ma questa gialletta che è? Quella della memoria Ma per poi sei preta Ascordi sempre E' vero Ma che osservazioni fai? Si ce l'ho a memoria Non mi scordavo le piante Non mi piace le pillole no Scusa Un po' la mia copertina di Linus Pure quella di Codones Si pure è preta E sono anche un po' il suo cuore Sei pure un po' muratore tu sta E sono anche un po' la sua critica E sono anche un po' la sua anima E sono anche un po' Pesante Pesante E' questa pena Che vanno a casa Come vi spiegavo al primo tempo E uno quando va a casa sua Si sente protetto Come vanno a chiudere la porta E gli senti che sta dentro Un fortino Che non ti tocca nessuno Che scampi Magari quest'altro c'è una Dentro casa Ah Te liberi Ma in una mano E sciatolirà Per non poter fare una carezza Qualcun altro Ti fa un scopo Io ti devo dire una cosa Senza aggiungere tanti Pochi Ma buoni Grazie Grazie a te Grazie a te Grazie A te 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 Grazie.